Kalau dua maskapai ini berhasil beroperasi, siapa yang paling diuntungkan? Ya kita sebagai penumpang. Pilihan makin banyak, potensi harga lebih kompetitif, dan rute makin beragam. Tapi buat maskapai lama, ini jelas tantangan baru ya, Rek. Tinggal bagaimana mereka beradaptasi. Sekarang saya mau tanya ke kalian, Rek. Menurut kalian, apakah maskapai baru ini bakal sukses di Indonesia atau cuma rame di awal saja? Tulis pendapatmu di kolom komentar ya, Rek.